Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer dyluniant a chyfresu 1, sef dyluniant, cyfresu a nodiant sigma. Felly, diffiniad y gair dyluniant yw set o rifau sydd wedi sgrifennu mewn trefn penodol. Gall y rifau yma ddilyn reol neu batrwm algebraig, neu fod ar hap, neu i ddangos i fod ar hap. Felly mae'r dyluniant 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21 yn ddyluniant sy'n luos rifau y rhif 3. Mae xn, lle mae n wedi sgwario, yn 1, 4, 9, 16, 25, 36 yn ddyluniant y rifau sgwar. Pob rif disgwario, un ar ôl ei gilydd. Os dyw y1 yn 1, ni'n dechrau dy rif 1, a wedyn y rif nesaf bydd y rhif cyn ni, lle os ydy 2 plus 1, yn rhoi yn ni 1, 2 lle os i 1 plus 1 yn 3, 2 lle os i 3 plus 1 yn 7 ac yn y blaen. A mae 1, 4, 1, 5, 9, 2, 6, 5, 3 yn ddyluniant o rifau ar hap. Ond adi e. Neu, efallai, digidau lefydd degol y rif pi. Dyna enghreifftiau o'r rhai ddiluniannau. Cyfres. Mae cyfres yn swm y rifau mewn dyluniant. So cyfres yw swm fel 3 plus 6 plus 9 plus 12 plus 15 yw'r gyfres, sef swm, y 5 lluosrif 3 cynta. 1 plus 4 plus 9 plus 16 ac yn y blaen lan i plus 100 yw'r gyfres sy'n cynnwys swm y 10 rhif sgwar gynta. A 36 plus 49 plus 64 ac yn y blaen, lan i plus 400, yw'r gyfres sy'n cynnwys swm a chweched i'r degfed yn gynwysiedig rhif sgwar. Felly, os yw A1, A2, A3 ac yn y blaen yn ddyluniant, rhestr o rifau, bydd swm rhain yn gyfres. A yr un sydd gyda ni fan hyn yn cynnwys swm 6 term cynta y dyluniant. A bydd A21, A22, A23, A24, A25, A26 yn gyfres sy'n cynnwys swm term 21 i term 26 y dyluniant. Felly gan ddefnyddio ffordd fer o sgrifennu, ni'n defnyddio'r nodiant sigma. Felly sigma r cwb, lle mae r yn mynd o 1 i 10 yn ei drefn, yn golygu y swm, sigma yw'r swm, trwy gwerthoedd cyfanrif r rhwng 1 a 10 yn gynwysiedig r di cwbo. Felly ffordd fer i ysgrifennu 1 di cwbo, plus 2 di cwbo, plus 3 cwb ac yn y blaen lan i 10 cwb. R yn mynd o 1 i 10. A mae'r sigma, lle mae r yn mynd o 5 i 9, r disgwario lluos i r plus 3, yn ffordd fer i ysgrifennu. So 5 yw'r rhif cynta ni'n cael defnyddio, 5 disgwario lluos i 8, plus 6 disgwario lluos i 9, plus 7 disgwario lluos i 10, plus 8 disgwario lluos i 11, plus 9 disgwario lluos i 12. R yn mynd o 5 i 9. Felly, os yw A1, A2, A3 ac yn y blaen yn ddyluniant, bydd swm, lle mae R yn mynd o 3 i 20, a R yn ffordd fer i sgrifennu term A3 plus term A4 plus term A5 ac yn y blaen lan i plus A20. R yn mynd o 3
i 20. Defnyddiwch y nodiant sigma i ddisgrifio'r gyfres, so 3 plus 6 plus 9 plus 12 plus 15 oedd dyn ni gynnau. So hwnna yw lluosrif 3, so 3 lluosi r, lle mae r yn mynd o 1 i 5, 5 term gynta. A wedyn 1 plus 4 plus 9 plus 16 ac yn y blaen lan i plus 100 yw swm a'r disgwario, lle mae r yn mynd o 1 i 10. 1 wedi sgwario lan i 10 disgwario. 36 plus 39 plus 64 plus lan i 400 yw swm ar r disgwario, lle mae r yn mynd o 6 disgwario lan i 20 wedi sgwario. Felly A1 plus A2 plus A3 lan i A plus A6 yw AR, lle mae r yn mynd o 1 i 6. Ffordd fer o sgrifennu hwnna. A A21 plus A22 plus A23 ac yn y blaen lan i plus A26 yw AR, lle mae r nawr yn mynd o 21 i 26. Priodweddau pwysig yn nodiant sigma. Felly, os yw A1, A2, A3, A, B1, B2 a B3, ac yn y blaen yn ddilyniannau, rhif ac alpha a beta gynsonion, bydd AR plus BR, swm rheina, yn golygu A1 plus B1, plus A2 plus B2, plus ac yn y blaen lan i A9 plus B9. Ond ni'n llador yna ar wahân, felly A1 plus A2 ac yn y blaen lan i plus AN plus y bys i gyd, B1 plus B2 ac yn y blaen lan i BN, felly mae hwnna yr un peth a bod ni wedi ador A's i gyd i ddechrau, lle mae r yn mynd o 1 i n, a wedyn yr BR i gyd wedyn, lle mae r yn mynd o 1 i n. Felly, ni gallu mynd ar sigma yna mewn i adio nhw ar wahân a wedyn ador swm. Os oes cysonyn dyn ni wedi lluosi gyda bob un o'r A's, AR, so mae alpha lluosi A1, alpha lluosi A2, ni'n gallu tynnu'r alpha mas, a bydd swm A1 i AN gyda ni. So mae hwnna'r un peth a bod ni'n tynnu alpha mas o'r sigma, a bod ni'n ador AR i gyd lle mae r yn mynd o 1 i n. A'r un ola, so os ni'n ador cysonyn, n o weithiau, so mae beta plus ac yn y blaen lan i beta, n o'r ein. Hwna'r un peth a bod ni'n adio beta n o weithiau, felly bod ni'n lluosi fe gyda n. So 3 reol pwysig gyda ni fyna. AR plus BR, sigma, hwnna, cyfanswm hwnna. Yr un peth a bod ni'n adon nhw ar wahân. Os oes bob term wedi lluosi dy rif, cysonyn ni'n gallu tynnu fe mas a ador termau unigol. A os ni'n ador cysonyn n o weithiau, sydd ddim yn newid, hwnna'r un pethau n lluosi beta. Felly dyma ni'r priodweddau yma. Defnyddiwch i wybodaeth fod sigma R disgwario lle mae r yn mynd o 1 i 10 yn 385 a bod sigma r di ciwbo lle mae r yn mynd o 1 i 10 yn 3025. I ddidwytho gwerthoedd, felly ni angen swm r wedi sgwario plus r wedi ciwbo lle mae r yn mynd o 1 i 10. Ni'n gallu defnyddio priodwedd 1 a gwahanu nhw. So ni'n mynd i adio sigma r di sgwario o 1 i 10 a sigma r di ciwbo o 1 i 10. Ni'n gallu rhoi'r gwerthoedd mewn a ni'n cael 3410. B
3, lluosi disgwyrio, lle mae yn mynd o 1 i 10. Ni'n gallu mynd ar 3 mas, sef priodwedd 2. Rhoi mewn gwerth sigma wedi sgwario 1 i 10, a ni'n cael 3 lluosi 385, sy'n rhoi 1155. Os ni angen swm di sgwario plus 5, lle mae yn mynd o 1 i 10, ni'n gallu gwahanu nhw, sef priodwedd 1, gosod mewn gwerthoedd di sgwario, a ni'n gwybod bod 5 wedi ado 10 o weithiau yn 10 lluosi 5, priodwedd 3. Felly mae hwnna'n rhoi 435 i ni. A un bach arall, ni angen ado swm 2r cwb minus 3r sgwar plus 15, lle mae yn mynd o 1 i 10. Ni'n gallu dod ar y cysonyn mas, ni'n gallu gwahanu y swmiau, dod ar cysonion mas, a gwybod bod y 15 yn mynd i lluosi 10, felly 2 lluosi swm r cwb, minus 3 lluosi swm r disgwyrio, plus 15 lluosi 10, a ni'n cael yr ateb 5,045. A dyna ddiwedd y fideo ar ddiluniant a chyfresu 1.